Subscriber, ane ada pertanyaan kemarin, ada komen di salah satu video aneh, Bang, apa sih arti kata gedek? Gedek itu zaman-zaman sekarang aja orang yang ngomong, orang nih pada ngomongnya gedek ya. Padahal orang Betawi itu ngomongnya dulu bukan pakai K, tapi belakangnya pakai G, gedeg. Gua gedeg banget sama dia. Itu gedeg bukan gedek ya. Nah, kata lain daripada gedek ini atau gedeg ya ceneh. Ceneh ini udah males banget ya. Males banget ketemu, males banget. Pokoknya udah gogah banget ketemu dia ya. Udah kagak mau banget ketemu dia. Begitu. Jadi benci yang kebangetan, benci yang terlalu ya. Ceneh tuh ya. Apa yang namanya ngelihat males, ngedenger enek ya. Pengennya kalau ketemu orang itu pokoknya sebel aja deh, kalau kata bahasa Indonesia sebel aja, benci. Tapi hati-hati tuh, jangan terlalu benci, nanti lame-lame jadi rindu. Kita lihat bahasa Indonesia aja nih Bang Bo, karena tulisan gedek ini kalau dibacanya pakai e, konsonannya pakai e, jadi gedek. Gedek itu gimana? Gedek-gedek, eh? Hah? Gedek-gedek, gogah gedek-gedek, ya. Gedek-gedek aja tuh orang. Terus bisa juga jadi gedek. Gedek ini apa ya? Bambu Abang Bo. Zaman dulu tuh anyaman bambu ya. Kalau zaman dulu kita ada tebakan, tukang-tukang apa yang kalau dipanggil muter ya? Tukang gedek atau tukang bambu. Kenapa? Karena dia ukurannya lebar sama panjang banget dah, pokoknya nggak ada. Sekarang agak susah nyari yang ukuran segitu ya. Nah, bawahnya juga bukan pakai pengandaran, tapi dipanggul dewek, ya, dipanggul sendiri. Jadi kalau dipanggil ya begini kayak kurung batang, begini-begini kayak gerbong kereta deh, jalan gitu. Tapi kalau sekarang anyamannya lebih halus, lebih bagus, terus di apa namanya di pelitur, bukan di kapur. Kalau zaman dulu di kapur. Nah, ini cerita dulu nih zaman dulu ya. Zaman dulu rumah rata-rata pakai pagar. Kalau kita ngomong pagar bambu ya, gedek bambu itu. Nah, itu kalau mau lebaran tuh Bang Po, kita ngapur, ngecat rumah itu pakai kapur. Nah, pakai koas, koasnya bukan koas kayak sekarang halus, tapi apa ya? Batang padi diikat kayak gitu, terus ditumbuk depannya itu udah halus, baru kita ngapur ya. Udah kalau di apa tuh tembok tuh pagar kalau kita senderin ya pasti putih di belakangnya. Itu Bang Po. Sekarang kita ambil makna nih dari patah satu kata gedek ini menjadi dua arti ya Bang Po ya. Yang pertama adalah dari gedek dulu deh. Gedek ini dulu teknologinya sederhana banget ya. Terus tapi pemakaiannya luar biasa Bang Po, orang dulu makainya pasti gituan. Nah, sekarang ini teknologinya udah luar biasa, dibuatnya lebih halus, terus kagak pakai kapur tapi dipelitur, dan kalau udah dipakai di bangunan-bangunan kayak restoran atau joglo-joglo itu udah cakep banget sekarang ya. Itu salah satu perkembangan budaya daripada apa namanya struktur bangunan ya. Mudah-mudahan ini kita terus bisa apa namanya membudayakan yang satu ini ya. Kalau misalnya kita punya satu ruangan dibikin pakai gedek yang dari bambu terus dipelitur, cakep banget tuh Bang Bo ya. Itu gedek untuk yang satu. Nah, sekarang kita impleng kata gedek yang artinya benci. Abang Po, kalau benci itu datangnya dari mana sih ya? Dari mana nih gedek ini, benci ini? Benci itu ada emang kata orang dulu tuh apa ya? Hari pasarnya sama, lahirnya hari pasarnya sama. Jadi udah bawaannya kagak suka aja apa yang diomongin. Tapi nggak tahu itu fakta atau apa tuh namanya? Fakta atau bukannya fakta atau apa namanya itu? Pokoknya gituan lah. Bener apa kagak? Aneh kurang tahu dah tuh ya. Tapi banyak juga orang yang kalau kita hari pak kita ketemu anak nih, anak sama anak nih, kita punya anak dua misalnya hari pasara sama itu kadang-kadang apa yang diomongin belawanan mulu Bang, mau belawanan dulu ya. Tapi kita nggak tahu hatinya. Tapi kalau udah ngomong pasti ada aja pendapatnya yang belawanan. Berantem mulu bawaannya. Nah, ada gedek ini kadang-kadang kita sama orang itu awalnya kita suka, tapi lama-lama lihat sifatnya, perbuatannya, akhirnya kita jadi nggak suka. Gedek aja apa yang dia kerja, apa namanya, setiap apa namanya, karena sikap dia lah, karena sikap dia, karena apa yang dia lakuin itu kadang-kadang orang jadi kagak suka gitu. Nah, ada juga kagak suka yang dibuat-buat Bang Po, buat menghindari daripada apa namanya ya, seseorang ya, gue pengen ngejauh dari dia, gue udah pura-pura nggak suka atau gue nggak bersikap selalu nggak suka sama dia, jadi mengejauh lah. Nah, sekarang ini Abang Po ada juga yang nggak suka karena keadaan. Karena keadaan apa ya? Karena beda pandangan. Nah, kemarin tuh tahun berapa tuh? 2 tahun yang lalu, pas tahun yang lalu ya, banyak orang deket-deket cuma gara-gara beda politik, gara-gara beda-beda pemahaman tentang politik, tentang pemimpinnya. Sebelnya sampai sekarang Abang Po. Duh, sayangnya Abang Po jadi korban, jadi korban. Persahabatan kita jadi korban. Itu Abang Po. Ya. Dia ngaku bener, dia ngaku bener, dia ngaku bener, akhirnya ada rasa benci dalam satu hal yang satu itu aja sih. Ya, coba kita tarik lah Abang Po dari dua arti kata ini. Jadi gedek itu bisa jadi benda, gedek itu bisa jadi sikap seseorang ya terhadap orang lain ya, benci, nggak suka, apa segala macam gitulah. Kita cari yang baik aja Bang Po. Kalau udah terlanjur nggak suka ya, usahain jangan sampai terus tumbuh di dalam hati, karena akan mengakibatkan sesuatu perbuatan yang berdosa ya. Udah, hilangkan rasa nggak suka itu, bisa menjadi kita lebih suka sama orang ya. Nah, gedek itu tadi ya, kita carilah gedek-gedek yang cakep nih. Kalau bisa kita manfaatin, kita bisa jadi cakep juga nih ya kalau pasang gedek di belakang ini ya, sebagai peredam. Nah, mudah-mudahan tuh bisa dipasang gedek belakang sini, tempelin sebagai bentuk pertahanan kita terhadap budaya. Abang yang udah komen kemarin itu, mudah-mudahan video ini bisa bisa jadi sebagai jawaban, dan video ini menjadi silaturahmi kita pastinya. Aneh Bang Munir undur diri. Sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum. Ini dia si jalan.